はじめまして、IBM テクノロジーの日本担当ビールと申します。まずは本日の弊社が主催する日本ウェビナーにご参加いただいた皆様に改めて感謝を用意します。本日のウェビナーは2つのセッションに分かれており、すべてのセッションが終了した後、約15分間の簡単な Q&A タイムを予定しております。セッションの中にご質問がございましたら、どのセッションへの質問かを明記の上、Q&A セッションに投稿いただければ幸いです。一つ目のセッションは英語で進行され、二つ目のセッションは日本語で行われることをご了承ください。テクニカルイシューにより、ウェビナーの日程が変わったことをご了承ください。それでは、今後の進行を担当するニューロサイエンスの正弘さん、よろしくお願いします。ビルさん、ありがとうございます。これからは、IBM テクノロジー、製品、日本総販売代理店のニューロサイエンスの足立正弘が、担当させていただきます。よろしくお願いいたします。まず最初に、セッションを担当していただくキム教授のご紹介をさせていただきます。キム・ピルハン教授はソウル大学で電気工学の学士、修士、博士を取得され、その後ハーバード医学大学とマサチューセッツ総合病院で研究員として活動されました。現在は韓国科学技術院、カイスト医科学大学院の教授として在職されており、ナノ科学技術大学院の教授職も兼任されています。また、IBM テクノロジーの CEO 兼 CTO としても活躍されています。キム教授の研究分野は、バイオイメージング及び生体内可視化技術を含む様々な生命科学技術に及んでおり、多数の論文を発表されています。特に工学及びバイオテクノロジーの分野で世界的な成果を収められ、様々な学会で活発に活動されています。キム教授が本ウェビナーに参加いただけることに深く感謝申し上げます。それでは講演をお願いいたします。Professor Wilhelm Kim, please begin your presentation for the first session. Okay, thank you very much. Let me share my screen. Okay. All right. Thank you very much for the introductions. So my name is Piran Kim. I'm the professor of KAIST and also CEO and CTO of IM Technology. And then today I will talk about the intravital microscopy, intravital confocal 2-photon microscopy. It's capable of in vivo several level imaging of various organs in a live animal model in vivo. So I have one COI to declare. I'm the founder and stockholder of this company, IBM Technology. So this is my short introduction. So my original background is electrical engineering, but I changed the right field to biomedical science when I worked as a research fellow at Harvard Medical School in Boston, United States. And then since 2005, I have been worked on the development of this intravital 2-photon and confocal microscope for in vivo several level imaging of live animal model. Okay, so I hope everybody can see this video clearly. Yes, okay. So this is just a quick introduction. So to explain what you can expect to obtain by using intravital microscopy compared to the other imaging modalities such as X-ray, PET, MRI, or other optical imaging technologies. So all this imaging technology can obtain whole body in vivo imaging from the live animal model, but their imaging resolution is quite limited to organ and tissue level. Compared to that, this intravital microscopy is capable of obtaining this several level video from the live animal model.
So this is a 10-minute video obtained from the lung of live anesthetized mouse model. So in here, the green color shows the blood flow, which is visualized by intravenously injected F5 extron. So basically, we are doing fluorescence angiography to see the blood flow in a live animal model in green color. In addition to that, we are looking at the neutrophil inside the vessel. This neutrophil is fluorescently labeled by the antibody, anti-NY6G antibody, conjugate with the Alexa-Fluor 647. This antibody conjugate was intravenously injected at 1 hour before this imaging. And then this antibody conjugate systemically labeled all the neutrophil inside the blood vessel. So as a result, we can clearly see this movement of the neutrophil inside this blood vessel. So I will explain a little bit more about this video in later slides. But to say what we are imaging is fluorescence signal basically. So it means not just the cell, we can also image the drug as well if we can label the drug fluorescently. So this is one example. So this is a real-time video obtained from the liver of live mouse model. So in this video, this green color shows the blood vessel, endocellular cell, expressing type 2 GFP. And then this red color is the intravenously injected nanoparticle through the tail vein. So in this real-time video, you can clearly see the flow of this nanoparticle inside the vessel. And then we can also clearly observe the real-time delivery and distribution of this nanoparticle inside the liver sinusoid vessel in here. So as you can see, we can clearly see the accumulation of this red nanoparticle inside the liver vessel. So to conclude, the intravital microscope is a very useful and versatile tool to obtain this several level video of cells and drug in a live animal model in vivo in several level. Okay, so my group in KAIST, we have been developed this intravital microscopy, and then we try to expand our application to various organ and tissue. And then mostly through collaboration, we have been worked on the in vivo visualization and analysis of pathophysiology of various human disease animal model. So this is the original setup built in KAIST. This is a full custom view, very high-speed, high-power laser scanning confocal two-photon microscopy system. So we bought every individual component and parts in this setup, and then we assemble the Lego block, assembling the Lego block. We build up this intravital microscope setup from the scratch. So here you can see the lasers, and then these are the laser scanner, and this is the detectors. So we designed everything, and then we built from the scratch by assemble everything from using the lens, meter, and filters. So this setup, I will just briefly explain about the schematic of this setups. So this is a confocal and two-photon microscopy setup, and then which is extensively optimized for in vivo live animal imaging of live. Okay. And then by using some special laser scanner, which we call polygon scanner, we can achieve very high speed of 30 to 100 frames per second at 512 by 512 pixels per frame. So basically, we can obtain 30 to 100 images per second. And then both for confocal and two-photon imaging mode, we can simultaneously obtain full-color fluorescence images from the live animal model. And then we can easily achieve sub-micrometer resolution from the live animal model. So by using this microscope, we have been able to image almost every organ and tissue in a live animal model, as you can see in this slide. So all these images
were obtained from the live anesthetized mouse model in vivo. And then my lab have been able to image the bone marrow brain. This is a brain tumor. And then we can also image the retina in the eye. And this is skin, this hair follicle, and also various tumor model. This particular one is the colorectal tumor model in the colon. And the pancreas, spleen, and GI tract, adipose tissue, prostate, and also placenta in a pregnant mouse model. Various lymph nodes throughout the body, memory tissue, some cell transplant, kidney, muscle, liver, heart, lung, thyroid, trachea, and so on. So all these images, this bright dot, represent a single cell in these tissues. So, for various organ and tissue, we have been able to publish, many papers by using our microscope. Okay, let me explain a little bit more about our setup for the lung imaging. So, this is some special device which we call stabilized lung imaging window. Okay, so in here we have so mouse is anesthetized and intubated and connected to the mechanical ventilator. And then after that, we export the lung, as you can see in here. And then through this small hole, we suck out the air and they build up the negative air pressure inside. And then by doing that, we can stabilize the lung surface to the transparent cover glass, as you can see in here in the middle. And then after this mechanical stabilization, by using our real-time confocal microscope setup, we can obtain this video from the stabilized lung surface. So in this example, what we are looking at is the blood vessel in green color. And then we inject the fluorescently labeled red blood cell to see the iris flow inside the vessel. So because our microscope can obtain 30 images per 1 second, so it's fast enough to directly see the flowing red blood cell inside the vessel in the lung. But as you can see in this video, although we have a very high imaging speed, 30 frames per second, and then we stabilize the lung motion by using negative air pressure, we still have some residual tissue motion with several micrometer to tens of micrometer. So we further developed the additional image registration algorithm for motion compensation. So our approach is quite straightforward. We first record the video with the speed of at least 30 frames per second, like this. And then we analyze the tissue motion frame by frame, as you can see here, frame 1, 2, 3, 4. And then we do the image registration for the frame by frame image registration to compensate this tissue motion, like this. And then by doing that, we can compensate the tissue motion and obtain this high resolution. We can record this high resolution images from the moving tissue. So you can compare the effect of this motion compensation with the motion compensation and without motion compensations. So if you think about it, if your microscope is slow, you will always end up with blurry images from this moving tissue. So you definitely need this high-speed microscope and then frame by frame motion image registration to obtain this motion compensated high resolution, high quality video from the moving tissue inside the live animal model. Okay, let's keep going. So this is the setup, as I explained to you before, to stabilize the motion and then do the motion compensation, and then we can obtain this time-lapse video showing the neutrophil dynamics inside the blood vessel. So in this video, as you can see, this neutrophil is very actively moving inside the vessel, and then they suddenly make a small cluster here in the middle, and then block the arteriole and disturb the blood flow. So as you can see here, so this neutrophil make a cluster, block the vessel, block the arteriole,
and they disturb this blood flow. And you compare these two images. So this is the procedure. So first we need to intubate, right? And then we connect it to the mechanical ventilator. And then we do the surgery to expose the lung surface, as you can see in here. And then we applied our stabilized lung imaging window chamber. And then put it into our microscope setup. And then place it under the high magnification, high NA objective lens. And then make the positions, and then find the focus and then obtain the images, as I showed in previous slides. And then we can also use the same principle for imaging the heart as well. So again, we build up the negative air pressure, stabilize the heart surface, as you can see in here, and then obtain this real-time video. And then last year, we also developed the additional AI framework to remove the noise from this real-time video. So as you can see in here, this is the real-time video obtained from the skin. On the right-hand side, this is the real-time raw video obtained from the skin. And then the left-hand side is the AI processed video, which remove the noise, which remove the noise from this real-time video, and then increase the signal-to-noise ratio more than 10 times. Then after this processing, so we can clearly see this subcellular level dynamics in the live tissue. So in this case, this is the kidney. So again, the real-time video and AI processed the denoised video. So this AI framework is unsupervised AI framework. So we can apply this AI framework to any real-time video obtained by our microscope setup, as you can see in here. So this is another example obtained from the muscle. So we can very nicely, capture this high-speed phenomenon, high-speed dynamics, such as flowing red blood cell inside the vessel. Okay, so this one I already showed you. So in addition to the cell, we can also image the drug as well, as I explained before. So in this is the preparation. So we anesthetize the mouse model, expose the lung surface with the skin and peritoneum injections, and then we catheterize the tail vein, and then we inject a nanoparticle, and then we can record this real time, and then we can obtain this real-time video showing the nanoparticle delivery to the liver and their distribution in subcellular level, as you can see in this video. And then, by using additional techniques such as dorsal skin fold chamber, we can extend our imaging time even more. So this is one example. So in this case, in this work, we implanted this dorsal skin fold chamber permanently on the back skin of this nude mouse. And then in the middle, we inject the triple negative breast cancer cell, MDMB231 GFP cell. And then we let this tumor cell grow for 2 weeks. And then we bring this mouse and then inject the nanoparticle through the tail vein. And then at the same time, we inject the anti-CD31 antibody flow conjugate to label the blood vessel as well. So we have a 3 color here. Green color is the cancer cell. Blue color is the blood vessel, tumor vessel. And red color is the nanoparticle. And this is 2 hour, 6 hour, and 24 hours after the injection. So we just keep the mouse anesthetized for 6 hours, obtain these 2 images, and then we walk up this mouse model, put this mouse to the cage, and the next day we bring the same mouse again, anesthetize again, and then find the exact same location by using this dorsal skin fold chamber, and then compare. So as you can see in here, we can clearly see the distribution, delivery of this nanoparticle through this tumor vessel. So at 2 hours, well, we don't see many nanoparticle. At 6 hours, we see the increased amount of the nanoparticle in this tumor, but most of them are still inside the vessel.
And finally, at 24 hours, we can see the, this nanoparticle get out from the vessel and then delivered to the tumor cell. For example, here, if you compare here, so this nanoparticle get out from the vessel and then delivered to the tumor cell. Also here as well. And then by using this dorsal skin fold chamber, we can image the same mouse image the same mice in the same look and then find the same location to monitor the drug delivery. And then we can do even more. So this is another example, some ongoing work in my lab. So we implant this ring-shaped imaging window to the side of this mouse model, and then expose the pancreas and spleen. And then to the pancreas, we inject this mouse pancreatic cancer cell, and then let it grow. And then we can image this in a pancreatic tumor every day until 3 weeks. So as you can see here, from day 9 to day 14, we find the exact same location by using this imaging window, and then observe how this pancreatic tumor cell grows, and then how this tumor vessel remodeled over time. So when you compare this day 9 to day 10, you can see a very big difference. And then from day 10 to day 11, you can also see the dilation of this vessel, significant dilation of this vessel, and then new branches formations. So this is another good example. By using intravital microscope, we can repeat our imaging in the same mouse model, and then we can observe this slowly changing phenomena in the live animal model in several levels. So intravital microscopy is a very useful tool to obtain these 3D cellular level images from the live animal model compared to the other imaging modality. And then by using intravital microscope, we can visualize the 3D cellular level dynamics such as cell trafficking or cell-to-cell or cell-to-microenvironment interactions in various tissue and organs. And in addition to the cell, we can also image the drug as well. So by using intravital microscope, we can directly observe the drug delivery and their distribution and their efficacy, and then the MOA validations in the live animal model through intravital imaging. Okay, so due to time restrictions, I just show one of our work on the lung imaging, and then how we use the intravital microscope to analyze the some neutrophil dynamics in sepsis-induced acute lung injury model. This is a published work. Okay, so some of you already know, I think, the sepsis is a life-threatening organ dysfunction, mainly caused by dysregulated host response to the infection. And then it critically affects the vital organs such as lung and kidney. And today I'll focus on the lung. So in sepsis induced ARDS, acute respiratory distress syndrome, we already know that the neutrophil plays a critical role in the pathophysiological development of the sepsis in the lung. So this is the figure from the one NEJM review published in 2000. So neutrophil is a key player in the development of the sepsis. In the 2017, now we know a little bit more. So we know that there is some intravascular coagulation formed inside the sepsis, sepsis patient lung vessel. But still, the one thing we didn't know is what's the impact of this intravascular coagulation, and then how it's formed, and then how it's formed is not really well known. And then, but people have been speculated that there some dead space formed by this coagulation had some critical impact in the patient survival, because this dead space compartment in the lung, due to this pulmonary coagulation or embolus, will make the
this space in the lung is ventilated but not perfused. So it cannot contribute to the gas exchange for the oxygen absorption. So we want to image what the real cellular level phenomena related to this dead space formation in the live animal model. So that's why we started to develop this stabilized lung imaging window. So lung, this is the lung and this is the heart. It's a very difficult organ to do intravital imaging because of its severe motions. So we make this setup and then make this stabilized lung imaging window chambers. And then by using negative air pressure in the range of 930 to 960 millibar, it's strong. So it's a very gentle negative air pressure, but still it's enough to stabilize the lung surface, as you can see in this video. So after stabilization, we can maintain it to be stabilized for extended period of time. So we can obtain this very wide area mosaic images and in cellular level. So by using the type 2 GFP signal, we can directly see the vessel. And then also we use the motion compensation algorithm to obtain this high resolution, high SNR images. And then, as I explained to you before, our microscope is capable of real-time high-speed imaging with a speed of 30 to 100 frames per second. So we can directly see the RBC flow and then monitor the RBC perfusion in capillary level in the live animal model, as you can see in this video. Okay. And then for more detailed analysis, we do the frame averaging of green color. So as you can see here, we do the frame by frame image registration and then increase the SNR, as you can see in here in green color. So we can see that this capillary level vasculature in green color. And then we overlay the real-time video of red color videos, which shows the RBC flows. So as you can see in here, so we can track the individual RBC flows in individual capillary in the live animal mouse model in the lung. Okay, so we developed the technique, and then let's compare the normal mouse and then sepsis-induced mouse model. Okay, this video is a little slow, but I hope you can see this video. So if you compare these two videos, in terms of RBC perfusion, it's a little difficult to see as it is, right? So what we did was we do some time projection of this red color, showing the RBC perfusion for 30 seconds with 900 frames. And then let me show you the result. So upper panel is normal mouse, and the lower panel is LPS-induced sepsis mouse model. So if you look at this top areas, so this vessel area is not perfused by the red blood cell, as you can see in here. So this is the real dead space formed in the live animal model in capillary level. Okay. So we can directly see this dead space is formed in an LPS-induced sepsis mouse model. And then we are interested in what is the cause. So we observe the neutrophil, and then we find out this neutrophil can make this coagulation, the neutrophil clusters, not coagulation, neutrophil cluster, and they block the blood vessel. And then later we find out this neutrophil cluster, blocks the vessel, and then we combine our RBC observation, and they find out this neutrophil cluster is the real cause of this non-perfused area with red blood cell. Okay, so and then we just verify the neutrophil is the key player in the formation of dead space by depleting the neutrophil. If you look at here, when we deplete the neutrophil, this dead space formation doesn't happen, as you can see in these figures. Okay, and then we analyze the what is the unregulated
proteins in the surface of this neutrophil. And then we find out that this CD11B and CD18 complex, which we call MAC1, is highly upregulated in the surface of this neutrophil in the lung. Okay, so what it did was we just suppress, we just interfere this MAC1, upregulated MAC1 in the neutrophil. And then when we did it by using anti-CD11B antibody or some FDA-approved drug called abscimab, then we can remove this dead space from the lung. So this is the result before and after the treatment of this abscimab, targeting the MAC1. So as you can see, this dead space area, so this area doesn't have any RBC perfusion. But when you treat this abscimab, so when you see here, we can see this RBC perfusion was restored in just half hour. Okay, so this one clearly shows that the neutrophil is the key player, blocking the vessel in the sepsis-induced ARDS model. And then when we and then the MAC1 can be target to restore this RBC perfusion in the sepsis mouse model. Okay, so this is just one story. So I have many other studies in other organs. Okay, so our microscope is very powerful tool to study the pathophysiology of the human disease, and then also to develop the drugs. But this microscope is not easy to use for non-expert like biologists. So that's why we make this microscope into one single box. And then that's why I started this company, IBM Technology. So we made this dual mode confocal two-photon microscope, which we call CMS3. It's very small, only 630 to 890 millimeter. So it can be within 1 meter by 1 meter space. And then you can do 4-color imaging for two-photon imaging. And then it can, at the same time, also it can do 4-color confocal imaging as well. And then it can achieve very high speed to 50 to 100 frames per second. Again, with the 512 by 512 pixels. So let me just go on. So this is the example of the skin images using our integrated compact 920 nanometer femtosecond pulse laser. So this laser is actually inside this microscope. So you don't need the bulky tunable femtosecond laser to achieve these two-photon imagings. So this is the two-photon images obtained from the skin using our microscope with this 920 nanometer femtosecond laser. And then we can nicely see the cell nuclei, cell membrane, and also we can see the blood flow. And then also we can see the dermal collagens. Well, just few example more. So this is the muscle. So we can nicely see the sarcomere and the collagen. And then we can do the, just stitching, So we can obtain many images in TIE scan and then do automatic stitching to make these large area images. We can do it in the pancreas, right? Large area images, this is a kidney. Also, we can do this large area imaging with the motion compensation and mosaic stitchings. And then also it's a very high speed system by using polygon laser scanner. So we can achieve 50 frames per second at least. So we can directly see the flowing cell. And then also we can, we can also do this, motion compensation. So which can guarantee you to obtain this high resolution image from the moving tissue in a live animal model. And then this is automatic. So we just need to turn on this motion compensation function and just press the button. Then it can automatically do the image registration and then generate these motion compensated images. And then also, we have a temperature controlled system. So the microscope itself is a temperature control. So we can keep the mouse body temperature to be stable during the intravital imaging. And then we can also connect the standard isoprene-based gas sanitation system to our microscope by using gas tube adapters. And then we have a series of accessories
which can be used for the specific organs such as heart, lung, brain, and so on. And then also we can deal with the standard slide sample, and then we have a image processing software which can do these mosaic images, and then also 3D rendering, and the 4D data rendering as well, all by using our microscope software. And then we have some ongoing development for the large animal imaging by using this robotic arm. So we miniaturize our microscope and then connect it into this robotic arm like this. So this robotic arm can be placed anywhere in any direction in a large animal, well, even for human as well. So it can be used for the non-human primate. And then also it can achieve these several level images. Okay, so please, if you're interested, please visit our webpage, ivimtech.com, for more information. We have a series of webinars related to the specific topics of intravital microscope. And then we also provide some research service by using our in-house animal facility and imaging lab. So we provide this imaging service for the pharmaceutical company or some researchers in hospital and university as well to monitor. So, okay. So, IBM technology, we are expert in intravital microscope, intravital confocal and two-photon microscope. We provide very, deep, we have a very deep knowledge in intravital microscope, more than 10 years experience. So we have a specialist team which is capable of providing their consulting and R&D service as well. So thank you very much for your attention. ありがとうございます。Q&A では、2つのセッションが終わった後に行いますので、続いて2つ目のセッションを担当していただく、教授である樺島健二教授をご紹介させていただきます。樺島教授は京都大学医学部で医学博士を取得され、同大学で博士課程を修了されました。現在は京都大学医学研究科皮膚科の教授であり、皮膚科学科の学科長としてご活躍されています。また、シンガポール A スタースキンリサーチインスティテュートの主任研究員及びナショナルスキンセンターの主任臨床科学者としても活動されています。樺島教授の研究分野は皮膚免疫及び炎症に関するものであり、800本以上の論文を発表され、総引用数は4000を超えています。今回のウェビナーで講演いただけることに心より感謝申し上げます。それでは樺島教授、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。聞こえてますでしょうか？あと、画面共有できてますでしょうか？はい。それでは、始めさせていただきたいと思います。ちょっと私の方のパソコンっていうか、スライドの状態が悪くて、ちょっと順番を変えさせていただくことになりまして、本当に申し訳ございませんでした。すでに非常にわかりやすいご講演をいただいてですね、新しいツーフォトンマイクロスコープの可能性っていうものを非常に今感じていた次第です。私どもは皮膚科医、ですので、どのようにこういう新しい技術を臨床応用、あるいは臨床の疑問を解決することに応用すべきかと、そういうところに注目しながら我々は研究しておりますので、技術開発というよりは、応用のところが、今日の私のお話の中心となるかと思います。今日はちょっと皮膚におけるですね、生体イメージングというものが、臨床の疑問、あるいは病態解明にどのように役立つのかという、そういうちょっといくつかの具体的な例を示させていただければと思います。私どものですね、皮膚というものは、常に外的ないろんな刺激にさらされていて、で、その外的な刺激に対する免疫応答、あるいは、様々な生体応答の結果として、ここに挙げておりますような、異なる臨床像を呈する、病態を、誘導します。私どもは、ここ皮膚に見えている違いというものはもちろんあるんですけれども、実際その、皮膚の中で一体どのようなことが起こっているのかということを理解することが病態解明につながるというふうに考えて、
もちろん、病理組織、生検をして病理組織を取るという、そういう、手法ももちろん、使ってきたわけですけれども、近年は、臨床でももちろん CT、MRI、眼科領域では OCT といったものが使われていますが、近年はですね、皮膚の中を、非侵襲的に観察するコンフォーカル、そしてさらには、解像度の高い2フォトマイクロスコープ、そういったものが開発されてきています。で、こういう技術を使うことで、今回私がお話しさせていただく内容は主に、動物実験の結果が中心になりますけれども、私どもの持っている顕微鏡はですね、オリンパスとニコンのものになりますが、非常にそのスペースを取りますし、暗室が必要で、なかなか大掛かりな装置になっておりますが、今回の機器というものは非常にコンパクトでちょっとびっくりしました。で、ただですね、ニコシは基本的には蛍光顕微鏡ですので、何らかの形で、皮膚の中の構造物を可視化するようにですね、工夫が必要となります。ここに挙げておりますような、例えばレクチンなんかを入れると、血管内皮にくっついたり、ケラチンにくっついたりすることで、可視化することができますし、ボディピを使えば、油にアフィニティが高いですので、視線とか脂肪細胞を可視化する。そういった技術を用いたり、そういう抗体とかを用いたりする。これ多く我々の研究室からのデータの多いんですけれども、さらには遺伝子改変マウスを使うことによって、樹状細胞とかランゲルハンス細胞とか、様々な免疫細胞、あるいは、今日、ピルハン・キム先生も用いられていましたけれども、タイツを用いることで、血管を可視化する。そういった技術を用いております。で、我々の研究室には基本的にはここに挙げておりますすべてのマウスが、存在しておりますので、コラボレーションが必要であればまたご連絡いただければと思います。ちょっと簡単な、例ですけれども、解像度がですね、キム先生の自動補正とか AI を使ったりとか、そういうものに比べると非常に旧式の画像となりますけれども、皮膚というものが、大まかにですね、角層があって、その下に表皮、その後、その下に真皮。この青色に見えているのはコラーゲン繊維なんですけれども、そういったことが3次元で見て取れると。で、動画を撮ることによって、例えば表皮の上皮細胞であります、キラチの細胞の分泌、こういったものを丁寧に見ると、例えば癌の時にあるいは尋常性感染という増殖性の疾患の時にはどうなっているのか、そういったことを観察することができます。これは毛穴のところにある視線ですが、こういうものを丁寧に見るとニキビとかがもう少し理解できると。で、こちらの方は、汗の線ですね。ちょっとこの下の方に、見えていますけども、こういうの汗の線を見る。で、こういうのをある程度いろんな組み合わせることによって、血管と毛穴があって、視線があって、で、そういったようなことが見える。で、これリンパ管になります。リンパ管がこうある。で、リンパ管が赤色で血管を黄色にして、というようなことをすることによって、いろんなその脈管系の構造を捉えることもできます。で、実はですね、脂肪細胞っていうものは、皮下脂肪だけじゃなくて、血管の周囲にも存在しておりまして、そういったものも、リコーシを使うことで、普段 HE なんかで見ると見逃されがちなんですけど、そういったものが見えたりしますし、先ほどから申し上げております、抗原繊維や弾性繊維というようなものはですね、色を染めなくても、セカンドハーモニー、あるいは自家傾向で捉えることができます。で、樹状細胞、ランゲルハンス細胞と赤色の T 細胞が表皮でどのような走行しているのか。あるいは近年はですね、いろんな、シグナル伝達系もですね、シグナル系もですね、可視化することができまして、ここに挙げておりますように、白血球が血管内から血管外、皮膚に出るときに、色が黄緑色から赤色に変わりますけども、これはフレットマウスというものを使うことで、マップアーカイネスパスウェイが、活性化するのだというようなことが見て取れます。ちょっと、うまく見れないですね。これちょっとうまく見れないですけども、
カルシウムがですね、表皮の中でどのように、伝播するのか、そういったものも見えたりします。あるいは、血管の中にですね、経口色素、経口デキストランを投与する。しかも、その経口デキストランはいろんな分子量のものがありますので、小さな分子量のもの、あるいは大きな分子量のものを投与することです。例えば20キロダルトンのもの、40キロダルトンの、70キロダルトンの経口デキストランを投与すると、20キロダルトンは血管内から血管外に容易に漏れ、40キロダルトンもじわじわと漏れますが、70キロダルトンになると、基本的には血管の中に留まってますので、血管の定常状態での、分子量におけるバリアというものは、40から70キロダルトンの間になるというようなことがわかります。70キロダルトンに近いちょっとアルブミンなんかがいいですけども、アルブミンの場合は、定常状態では血管内に留まっていますが、炎症が起きると、それは血管外に出て、それによって浮腫が生じるというようなこともわかります。それでは、炎症を起こすどのぐらいの分子量のものが、血管内から血管外に出るのかというようなことに関しましては、例えばですね、2000キロダルトンという非常に大きな経口デキストランを皮膚の中に投与しますと、当然ですが、定常状態では血管内に留まっています。その状態でヒスタミンを投与しますと、ヒスタミンを投与した瞬間に、血管内から血管外にデキストランが漏れ出ますので、漏れ出ます。で、これを抗ヒスタミン薬をあらかじめ投与しておくと、デキストランを投与しても血管外に出ませんので、こういう薬物の効果なんかを判定するためにも使えますし、これらの結果が意味していることとしては、血管内にはいろんな、タンパクが存在しておりますけれども、だいたい5、60キロダルトン以下のもの、例えばアミロイドとかサイトカイン、ケモカイン、そういったものは血管内に入った後、容易に定常状態でも血管外、これは皮膚に限らずいろんな臓器に移行しますが、60キロダルトンとか70キロダルトンぐらいのもの以上のものは、基本的には定常状態では血管内に留まる。例えばアルブミンとか、キャリアタンパクであるトランスフェリンとか、免疫抗体、こういったものは血管内に留まる。ただ炎症が起きると、その炎症が起きた場所に特異的に移行するんだということが示唆されます。そういうふうに考えますと、多くの自己免疫疾患というものは、血管内に自己抗体が産生されて、それが、皮膚、あるいは、自己免疫のターゲット、自己免疫疾患のターゲットになる臓器に移行するわけですので、この移行のところにおいても、炎症というものが重要であるということが示唆されます。例えば、扁桃腫という病気は、この表皮細胞の接着に関わるデスモグレインというものをターゲットにした自己免疫疾患であります。ここに示しますように、黄緑色の自己抗体が皮膚と表皮の細胞の間に沈着していることがわかります。この抗体を皮膚に、血管に投与して、その後で、左側の耳には、右の耳には、PMA によって軽い炎症を起こした後に皮膚を取って観察しますと、炎症を起こした側でのみ、自己抗体が、表皮と表皮の間に沈着していることが、わかりますので、このように考えますと、炎症という要素が、抗体のディストリビューションに重要な役割を果たしているということは、二項子冷気顕微鏡のデータをきっかけに、理解できるかと思います。これをですね、動物モデルでも行いましたところ、自己抗体を投与するだけでは、これ自己抗体ですね、AK23、自己抗体を投与するだけでは、基本的にはマウスは症状出ない、起こさないんですけども、この部分に軽い炎症を起こすと、その部分だけが非常に強い、自己免疫性の扁桃巣用の状態を呈することがわかりますので、このようなことが、理解できていることになります。こういうことになりますね。炎症が起きると、自己抗体あるいはアルブミンといったものが血管から血管に移行すると。で、あるいはですね、臨床の現場で、例えば接触皮膚炎という疾患があって、この方かぶれているんですけれども、かぶれの場所を、パッチテストというもので診断しますけれども、その場所を、拡大してみますと、炎症というものが強く起こる場所とあまり起こってない場所というものがあります。すなわち、これはおそらく皮膚の中で抗原特異的な免疫応答が積極的に起きる場所と起きない場所があるということを示唆します。このように病理でも非常に炎症が強い場所と強くない場所。
で、また、神秘には、このようにリンパ球が集まっている動画なんですけど、こういうものの関係というものは、HE を見ても2次元の世界であり、しかも1点だけのデータですので、なかなかその、病態を理解することが難しいわけですが、動物に同じようにかぶれを起こしている最中ですね、抗原を暴露した後に、24時間、ずっと、ちょっとここ割愛しますけども、動画を撮ると。この時には、樹状細胞を黄緑色で、エフェクター T 細胞、血管の中の T 細胞を赤色にラベルしています。かぶれを起こした後、樹状細胞は、最初はもともとバラバラに存在しているんですけども、ある場所に集まってきます。抗原を取り込んだ後、ある場所に集まる。その後は血管の中から血管外に、リンパ球が、移行してきて、それが、またこの樹状細胞、プラスを形成しているあたりに、収束するということがわかります。ここの状態とこの状態なんだ。明らかになんかある場所があると。で、その場所は、実は、ポストキャピラリーベニューという場所でして、これは免疫細胞が血管の中から血管の外に出る場所になります。ここが唯一の入り口になりますので、樹状細胞というのは非常に賢くて、普段正常状態では、神秘の中にバラバラに存在しているんですけども、抗原を取り込むと、まずは、リンパ球が血管の中に、血管から皮膚に入ってくる場所で待ち伏せして、獲得免疫を効率よく起こせるようにしているということがわかります。この樹状細胞がなぜ、血管の周囲に集まるのかということに関しましては、実は、血管の周囲に存在しているペリバスキュラーマクロファージというものが重要な役割を果たしていて、マクロファージを除くと、この樹状細胞の形成が、全くマクロファージを除くと、樹状細胞の形成がなくなるということがわかります。で、実際に、血管の周りに存在している、赤色のマクロファージと、神秘に存在している樹状細胞の状態を見てみますと、このようにですね、ビューッと引っ張られてマクロファージにピタッとくっつく。こういうようなことがわかりますので、わかります。また、炎症の後期になりますと、神秘よりももう少し上の表皮の方で炎症が起きてくるんですけども、その場所では、黄緑色のランゲルハンス細胞という細胞と T 細胞がインタラクションする。こういった病態が急性期とかあるいは慢性期、しかもその神秘、表皮、いろんな場所でどのような免疫応答が起こっているのかということを可視化することができますので、そういったことをきっかけに、病態の理解というものが進んでいくのではないかというふうに思っています。またこのように、樹状細胞とかマクロファージとか T 細胞はこのようにクラスターを形成しますけれども、こういう構築を我々はインデューシブルスキンアソシエイティッドリーコードティッシュ ISAR というふうに命名しましたけれども、この最初に示したこの樹状細胞と免疫細胞のクラスターというのは、これ、積極的に獲得免疫を効率よく起こせるような皮膚システムであるということがお分かりいただけるかと思いますが、これはもうこの科学技術を使うことで、理解につながったというふうに考えてもいいのではないかというふうに思います。このような免疫細胞のクラスターというものは、かぶれだけではなくて、実はSLE のような抗原病とかメラノーマの主要の周辺、あるいはウイルス性の発疹とか薬疹といった様々な皮膚における獲得免疫において、このようなクラスターの形成が認められますので、どのようにクラスターの形成が起こるのかといったことを、各疾患で理解すること、あるいは治療の観点においてもですね、これまではシステミックな免疫の治療法が進んできてましたけれども、局所での免疫を制御するという観点で、これから治療薬の開発が進めば、より副作用の少ない治療薬の開発にもつながるんだというふうに考えます。で、次に、私が専門としておりますアトピー性皮膚炎なんですけれども、アトピー性皮膚炎もですね、患者さん非常に困っているのは、実は皮膚がカサカサしているとか、あるいは、2型の炎症が起きて、IG が上がる。そういったことではなくて、一番の大きな問題は、かゆみであります。ここにお示ししますように、患者さん、昼間はできるだけかかないようにして、できる間は、かいてしまっていてですね、朝になると、シャツに血がついている。そういったことが、非常に、多く見受けられます。で、この、かゆみを何とかできないかということを、我々は長年考えてきまして、まず、例えば神経の可視化を行いますと、
この表皮ですね。一番表皮。我々の皮膚の一番上側の部分に、非常に細かい、神経が分布していて、かゆみを、誘導しているということが示唆されます。ところがですね、この神経は、適当に伸びているわけではなくて、実はですね、このタイトジャンクションですね、表皮の上の方にありますタイトジャンクションのところできれいに神経は剪定される、伸びていた神経がタイトジャンクションを超えないように、ツップツッと切られているということが、分かってきています。でこの剪定ですね、ちょっと、いろいろ分かりにくいです。この辺のものが丸くなっているのが見えるかと思います。これがちょうど剪定されている部位なんですけども、この剪定は実は非常に重要でして、ここにお示ししますように、これアトピー性皮膚炎のような病態を起こすモデルのこのマウスなんですけども、こういうアトピーのような状態ではタイトジャンクションの形成がうまくいきませんので、剪定がうまくできない。そうすると末梢神経がタイトジャンクションを超えて、表皮の皮膚のすぐ直下の角層のあたりまで伸びているということが分かってきています。そうすると、何が問題かということなんですけども、こことタイトジャンクション黄緑色なんで、本当だったらタイトジャンクションを超えちゃいけないんですけど、超えた神経が見受けられるということがお分かりいただけるかと思います。そうしますと、カルシウムイメージングをやりますと、健常の状態では剪定をうまくすることによって、カルシウムインフラックスというのは剪定を起きた場所でピンポイントで、黄色に光ることがお分かりいただけるかと思います。ところがアトピー性皮膚炎のような病態を呈しているマウスでは、このピンポイントで一応、なんとなく黄色くなっている場所もあるんですけど、そうではなくて、うまくタイトジャンクションが剪定されない場所はですね、このあたりが一番いいかと思いますけども、カルシウムのインフラックスが、ピンポイントではなくて、これがですね、ドーサルルートガングリオンの方まで、脊髄の方まで行ってしまって、定常状態でも非常に、かゆみを誘導しやすいような状態になっているということがお分かりいただけるかと思います。これが一応ちょっと持ち傷になりますけれども、新しいタイト、こっちょうど皮膚の上の方ですけど、タイトジャンクションは、皮膚っていうのはどんどん上に分裂してきますので、タイトジャンクションが、下に移ると、プチッと切れる、剪定される。そうすると、ここでだけカルシウムインフラックス。ところが、アトピー性病の状態になって、このように神経がうまく剪定されないと、こういう神経は非常に活性化しやすいような状態になっていて、かゆみを起こしやすくなっていることが理解できるかと思います。こういったことも、生体イメージングを使うことで、非常に理解しやすくなるんです。また、神経細胞はですね、実は様々な免疫細胞と、接しているということも分かっていて、神経細胞と免疫細胞のインタラクションというものも最近注目されています。例えば、かゆみを非常に引き寄せ、かゆみはですね、抗ヒスタミン薬、ジンマシンのかゆみは抗ヒスタミン薬が非常によく効くんですけども、アトピーのかゆみは抗ヒスタミン薬があまり効かなくて、サイクロスポリンが効くのだということを我々は10年以上前に報告しています。これはすなわち、肥満細胞ではなくてサイクロスポリンのターゲットであります T 細胞がかゆみに関与しているということを示唆します。長い話をちょっと簡単にまとめてしまいますけれども、T 細胞が産生する IL-31 というものが、かゆみに関わっているのではないかというふうに考えて、IL-31 の中和抗体であるネモリズマブというものを中外製薬と共同で開発しまして、これがミチーガという、生物学的製剤の開発につながり、これが今、日本のアトピー性皮膚炎、あるいは血清性用紙、今はアメリカの方でも承認されておりまして、こういった二項種をきっかけとした研究というものが、創薬の方にもつながりことになります。で、これまでのデータは主に、マウスの結果になりますが、ちょっと、先ほどの、キム先生の話でも、少しやっぱり人の方でどういうふうに使うのか、アーム型のがちょっと出てきましたけども、やはりこれを臨床用、実際のマウスでなくて人でですね、使えないかということがこれからの一つの、興味深い方向性かと思います。例えば、望遠病という、皮膚悪性疾患がありますけれども、健常の皮膚を生検したんです。これ、直接我々は皮膚に当てているわけではなくて、皮膚生検をした直後に、二項指令顕微鏡で見たものですけども、表皮の細胞がですね、ずっと、10層ぐらいあるんですけども、それを上から下まで捉えることができます。望遠病の方も上から下まで10層ぐらいを、捉えることができます。
で、この場合に、悪性かどうかっていうものは、まず、核の異形なんかが重要になりますので、ここにお示ししますように、この青色の、これが核一つ一つの核になりますけども、こういった核の形態をですね、捉えることで、これ、ちょっと今、ニコンの方と共同研究しているところですけれども、核の異形を捉えることによって、皮膚の病変部の悪性度なんかを予測できないかというようなことを取り組んだりしていますし、また、PXE とちょっと皮膚科以外の方には聞き慣れない疾患だと思いますけれども、皮膚に存在する弾性繊維の変性を起こす遺伝病なんですが、この病気はですね、皮膚に生じるだけじゃなくて、血管の中で、あるいは目の血管の中で生じるとですね、失明に至ったりするので、非常にその重要な疾患なんですけれども、診断の際にはですね、これまでは皮膚を生検して、弾性繊維、この赤色の繊維がだいぶ形態が違うのがお分かりいただけるかと思うんですけど、こういったものを捉えることで、診断に、用いてきたわけですけれども、弾性繊維というものは自覚血行を発していますので、二頭子霊気顕微というのは結構得意領域になります。この弾性繊維が上と下では全然違っているのがお分かりいただけるかと思うんですけども、こういったものを診断に将来的に応用できない。あるいは、これ抗原性と弾性繊維ですけれども、これも生検したものをちょっと取っているものなので、実際の患者さんで生きたまま使っているわけではありませんけれども、抗原性と弾性繊維はこのように走行している。で、こういったものが、慢性の繊維化の疾患とかですね、そういう、皮膚科でいうと恐怖症とか、斑痕とかケロイドの診断、あるいは治療効果の判定。他の臓器で言うと、おそらく、肺腺症とか、肝硬変とか、様々な領域での繊維化というものが問題になっているかと思いますけれども、そういった診断の治療にも使えるかと思いますし、これ例えばアプリを使って、これ私の、20年後の写真なんですけども、若い若年齢の方の、皮膚の弾性繊維、高齢の方の弾性繊維というものは、明らかに、違います。こういったものをきれいにですね、トレーシングすることによって、診断、老化とか、あるいは疾患の繊維化の評価なんかにも使える時代が来るかと期待していきますし、あとはですね、様々な悪性腫瘍の細胞はですね、もちろん、自己腫瘍抗原なんかを発現したりしていますけれども、それ以外にも、様々な特異的な酵素の発現なんかも知られておりますので、そういった酵素をディテクトすることがうまくできれば、例えばこれ乳房街パジェット病という皮膚がんなんですけれども、この赤色に点で示しているものが一つ一つの皮膚がんなんですけれども、こういったものを用いることで、腫瘍の切除の際のマージンを決定する際にも、将来的には用いることができるかもしれない。そういったようなことを考えて、おります。ここまでが一応私の方の講演の、となりますけれども、これらの研究成果というものは、私の教室の、ものが実際になったわけでして、私自身が、データを取ったわけではなくて、ここに挙げている様々な、に感謝したいと思います。以上となります。ご清聴どうもありがとうございました。川島教授、ありがとうございました。それでは、これより Q&A セッションを開始したいと思います。時間の都合上、すべての質問にはお答えできない場合がございますので、ご了承ください。もし質問が取り上げられた場合は、ウェビナーの終了の後にアンケートが表示されますので、そちらでの質問とメールアドレスを記入していただければ、後ほどメールでお答えしたいと思います。では、まず、キム教授の Q&A セッションから進行したいと思います。今、2つの質問があるので、ピラン教授、お願いします。Okay. All right. So I can see one question in Q&A. So can I connect a long imaging device to other company equipment I'm using now? Yes, you can. It's possible. But your microscope needs to be OMLIGHT because our long imaging device is designed for OMLIGHT microscope.
first you need to be sure that your microscope is on night. And then also you need the pump controller and flow controller, which we IBIM technology provided together with the long imaging window. And then we need also some device, some holder for our long imaging window device. So it's possible, but the details we need to check. So it will be more helpful if you can send us an email and then detail the information about your state microscope and your microscope sample stages. Okay, let me move on to the next question. You said the reason for using the chamber is for long-term imaging. How long can I image it? Is it possible for a month? Yes, there are several different type of imaging chamber. So for abdominal window, image for abdominal organs such as liver, kidney, and pancreas, we can do like 2 to 4 weeks, sometime between 2 to 4 weeks. And then also for the dosage-capable chamber, it's also possible for 3 weeks, sometime between 2 weeks to 4 weeks. So 1 month is possible, but we need some additional treatment to relieve the potential inflammation by the imaging chamber surgery. And then there are other imaging techniques such as cranial imaging window technique for the long-term brain imaging. For the brain imaging window, cranial imaging window, it can maintain up to 6 months. So it depends on which organ and which imaging chamber you want to use. 3つ目はその日本語なので、私が質問を読んでから答えていただきます。こんにちは。発表をよく聞きました。私はキム博士に質問したいと思います。がん細胞の移植の後、がん細胞が形成されたから画像化できる最大の深さが気になります。Okay. In case of cancer, in case of tumor tissue, it's relatively difficult to penetrate because it has a very high cell density and a very, huge optical infinitesimal optical opaquity. So I'll say by using two-photon microscope, we can expect up to 100 micrometer to 200 micrometer. It also depends on the type of tumor and which organ, which type of tumor, and then also where you implant your tumor cell into. So depending on the organ and depending on the tumor type. But my quick answer is 100 micrometer to 200 micrometer. But one thing I can mention here is last month, there is one paper published in Science by using tartrazine, which is a human-safe color dye, which can be applied to the skin or other tissue, and they make the tissue to be transparent temporarily. And then by using that technique, we can expect to extend the penetration depth into the tissue. Yes. Professor Kim, so can I ask you a Yeah. question? So, Yes. yeah, you showed on your slide that there's a arm lens. So, Yeah. yeah, it's very interesting. I think this is the first trial in our society. So, so can we take a look at human skin or other area like genital area or oral area using your two-photon microscope? Yes, it's possible. Yeah. Actually, that's the main purpose of the microscope for human or large animal imaging. Is that the safety? Is the safety level is acceptable, or have you? I think there's a guideline of the safety of
laser. So is this Mm-hmm. machine pass the test? Mm-hmm. Oh, yeah, yeah. Each under the safety limit. Yeah. Good. Because it's like, standard two-photon microscope. And then we have used the, two-photon microscope for mouse. So, well, I would say it should be okay. あでは、次に続けて、樺島教授にご質問がある方は、Q&A セッションに投稿してください。樺島教授は、はい、質問があったら、質問をおっしゃった後に、答えしてくれると助かります。はい。一つ質問が出てまして、特に爪の再生に関する研究を行ったことがありますかという質問なんですけれども、我々は爪の再生に関する研究を行ったことはありませんが、爪の部位もですね、見越して十分、観察できます。特に今、マウスは非常に、容易に観察できますので、研究すること自体は、可能だと思います。ただ、先ほどから申し上げていますけど、まだ臨床の方での、人のサンプルを使った、研究というものはまだまだだいぶ触れていまして、人の爪ではやったことないんですけれども、ただ、人の爪の場所っていうか、爪の部位はですね、結構透過性が多分いいので、ある意味、メラニンとかが内部、深くまで見える可能性があって、意外と研究には向いているかもしれないなというふうには思っています。以上となります。はい。では、これを用いて、ウェビナーを終了したいと思います。本日ご参加いただいた皆様に改めて感謝を申し上げます。